electronic media, print media long ke bangunan ko alam ke lai lo. Kedam tang aningkam 4 September 2021 army Delhi rong sotiala hile ke ot asam song thro lapen Government of India, Government of Assam, lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum kacepadu kacerap ajo monsa malam dong cetok ponu labang soteng kedam tang aciklu jangmi aciklu nifai krepho lapen ingkora ini nini lasong trok klembang ko atuma phan sitame abang kutina phan lak free jitu rehabilitation ukipu pona tangka sitame Government of India, Government of Assam atumpen song trok bang kutina phan tak pipa jirpono lanchota kalila kedam tang jang nia ciklo lekhot lo 28 Sari 2022 Loring Khepi elong India Prime Minister bang Flupsi nilitum la song trok lamdon kacetok ateng pen haladak Peace and Development Rally along Bariar Mai Pialong Alang Libang Tutansi College Veterinary College Manja Agriculture College Polonga Lapen ke Degree Modern College ke Umpanayalong Kikim Kerang Ponjapan Anong E Sompongel Lasi Labangso Alam Government of India Kachari Akehai Narendra Modi Lapen Amit Shah Aduntu Government of Assam Ahin Pen Akehai Dr. Himanto Sharma Lapen Team Karbi Anglong Kachari Pon Akehai Dr. Tuliram Ranghan Alang itu han an tong sekot pen lahai implementation lahai koto maka implementation nangkuri panalang tuman chorolo lasi non lethat sutame ilitum dokobida chini holo council mane Karbi Anglong Autonomous Council election non ilitum afrangjong lo lake busik June ciklo tarik na capsi vote jok ekpo te hala so election alo nelitum song trok kanda bangso election long parjak dundia khan nelitum kera Karbi X Revolutionary United Forum ain kenta bangtrok abangfu jabang atumhan nelitum cetoy dun lo lapen alang litum BJP tiket hangul lo bangso election lo katiran dunia kan lasi nelitum pini nalitum han laso alama the putaksi pachini bonji je nelitum kacetoy dun la bangtrok abang ko han tiket pipon pen BJP itu tiket pipon pen la bangso election along kepa haji fan chuning di ponlo lapen athela so amuni tumhan nelitum chadar dunang kok kelahelo je nelitum akedars dopik lahai kacelang thegi awar sai kechipi pon thegi pansi political rehabilitation kelong dia pansi nelitum alang litafan chetoy dunlo lasi tim Karbi Anglong Kachari pon Dr. Tuliram Ranghan Khan Sitame ba BJP President District President Khan Sitame ba Dr.
Himanta Biswa Sarma, Chief Minister Assam han setame ka tuning dikel helo, labang trapa kan nelitum tiket ke handun abang ko teman tiket na pikon pen, bangso election lang pap tudun long ye pan, sinelitum alang diteman tuning di lethol. Alang chodok kaza. Bang troke lason helo, aprangsi eri bang nang nelitum a chairman lo jalo, PDL alang ni Pradip Terang taiku. Alang lige 26 dua baguri penlo lasodun bang ko 25 nili penlo lada bangge nilitum kanelo jabang lo mata Binaram Singna alang sini litan hamdolo la pentu bang dolo eri korkanthi pena bangge Mr. Dera si hamdolo Tampen Rijak Dera se hamdono Williamson tip phangcho tapu lapen ke ko haragat talang lisi hamdono longni hamdono lapen ke koloni long bang ke hamdono elitum kaching hon kenelep no pongchon bang thong teron mate rupsing teron pen ke borjana long bang hamdon tholo elitum tokbi sao risul tokbi habisot tokbi sia lang li chetha lampen ke lampen lang kera long dolang itu kera ko long lo apang ke UPL long general secretary lo ake hai long kibe win beta ko lang ni lang chon jong sila bangso labang chok han tiket ekonomi pulo tiket konten pulo ten ade tum kita poli labang so mo kit alam chini ko nona matke netum ke laso reaction ma bangya ave je tiket na pipe dalo te netum kopine claim to that ko ba kopine heli to that ko non mat ke kamat ave athi niltum chuke damtang niltum lamdon chetok that kan Oktober 9 tarik malam lam ke niltum kado ko mata BJP march erlo BJP klapa la masih BJP dun erlo siniltum BJP a member asel dela nilitumang bong aga kachuning rele thoda bangke anso se jetu central government a BJP si solai lo state government a BJP si solai lo ladak sen karbiang lo masita me BJP si solai lo la sorting alang litum nakang hom alang litum nakang jinso kana joine si ba alang litum cepetu group ajoine si litum prabjin pendala somon samalam dong cetok long lo la sorting ben bulote alang tum nakang hom alang tum habit haram penang warlo nilito mandang nang pangrum no monsama along ipi epo along isu long nang patu dunia awas alang tum nang pipono laso teng le pulo alang tum non election no sa mela sabar sai nang pipon itu sini nilin tele nang itu labang sutong si tiket long bulan ini labang su along nang itu hasil bulan itu bulan itu lah hempre kapan kuan ahli hempre abang ke lage proses bom asumsi lagi dam bom tela main iri bang kela nelitum akadas lo jalan itu la anar din habir haram gitu cikiring kata cepat cek dia dapat la somuni datum tak kereng nangi muni dateng kereng nangi asu tunda school college kepat dun tek nangi abar saita kacipi nangi dopik jola so abar saya bang si nelitum main abang kelang bor kola lake nilitum dek walang galilo lai hempe ka abah bang kela nilitum dok abe jalan ka si nilitum rat pe namasi thur par si nilitum sesong pemtungan kalau ये tiket long leder betela independent ka jabi son no na mas ke nilitum lason area ka decision avela lason bang decision avela karena lo ini banyak yang open nanti cek apa lo ada lang sih itu kan lo nggak tulis olah bangsolan bang kisumana tum do ada tum cek nang le dulu amen simili leda ili tum amun itu bang amen kecil satu pipik amat rom amen beleng do amal ada amen cipinjun ha passbook lo amen beleng do angge passbook lo amen beleng do angge haula heri tu bang alang jongjung voter ID ce bonai lo pan card ce bonai lo aadhar card ce bonai lo hala soti malong bang alang tum aku amen ce paprek lasona tum dadu lasi lasona tum bang ke angton pen langna kalau ada
ADJP juga putekan serial mana phase wise damra lah kacung kon dia pan alang ko lamcak nang pilo Kecu bang ke dokumen so to check ki. lake fixed deposit 3 years था 3 years पांसी लगे fixed deposit लो 3 years अफिक्सी नेली तुम लाभांशो 4 लाख बांके with interest mo 3 years अफिक्सी एकदम long mature लोग के लिए तो हटा एरी तो बन कागज ना लेपो तासा कागज से पहुंची नहीं तुम बैंक लोग ना है के प्रोसेस तो Kata mai bono. नेली तुम कदो अबे सुरी सिर्फ आने दो है नेली एग्जैक्ट प्लस डाटा नेली बात उठे ले या Mane sapuri pili ni defense ni sapuri lahai pili ni kan malam dong muci tok kondom ah. Allah hai la heri paramilitary force kene ni alam ham ke dono hai paramilitary mane alang lijong si ala ni tuma ke anggo ke dar bang si komane physical fit do ata fit do hala tum ahina ke hama ke ngeri do ke na tum pan param force ko la tum bang ke ponji pan la ke lam dong kalau bang Semua pen kalian cetok bola. Neli nang khandong mati mane non ama tong se kota bang ke la lam dong ke cetok kan kepet chuna bang ke non ko ke isi bang ke la rehabilitation package nang bilo lang kana ko neli tum la lam pacha do neli la cek lo jang tin bharot suri trop anutin da la ningkang ke thom ke government nang piponji lam do le la suri ke trop bang ke long Ampela baki kini heri bang ke moya ta ilim hala development package alo hala lamdong along nama tu ka thelong pola development package long ke check up kondo veterinary college agriculture college ampende degree model college lage thom heri bang ke mane soni hisab ke non somthom somki hisab ke non already la pichun pono ke thelong lasi lanon ke bang ya bang ke la dolok Anton paragraph Anton adofa mukha pachuni pantenon jengwai pono la sot pachun da prania joine pansine litum tanon election ticket ke hangge non ni tantangan ke mana ini he partik ason sidola helum ni ke partik lo elong di ring sidola labang solam bangga thep dialam bangga karbi potum ana bangga badua karbino ne thek da ne lupig abang seta badua ini bang seta me ne phan hempek nang ne lo pipu abang job da aning sidolo mothe ha BJP claim bang atunon ba Congress claim bang atunon do ka beta badu ta aning hanga bang hempek nang po bang dolo taso akenang ye bang ke non het non dik lega demand ta kali lasi la madule la sonang pu omuk tunge hang hello omuk tunge hangi omuk tunge claim hello omuk tunge claim ni po bang lage nije pe ne political la maile sa khana bon ni mat khateng